Hem nangkechi ta latum lo, binong atum lo, thengbeng atum lo, anke hala dhonbi atum lo, anke nelitum hichi kedam sang asunam ne anke mati. Anke anpare neli hem aso hem anke non ma gari sun, gari sunse pulote nangthengbo bi pu ke. Chega atong kham thusi ami kechu kechu ke dak ali pen kepon tho, la non rong keseng adim alongsi nelitum aphan nangkepon penang so banghini aphan. Anke la hem kephri se, hem kephri ta arutong the ko pensi nelitum aphan la phri pulote nanglitum, nangtum dak dolongle. Komat ahukum lo non dak hem kemo pu nangkipu pulo. Ma nelitum nangke banghini ve ma chethak ma hedetlo, ma ho phit la bita ingleng lo, jen ingleng lo, kolom ingleng lo atum vangsi nelitum laso hem ko bang rong isi ason nangkerap thusi ko nangkebi pithulo. Anke laso hem det pen ansi neli pen ko dhonbi bang vangthulo. Anke pilo nangtum hem kachidim nanglang dak dori noi pu tangdet le. Pilo nangtum dak hem chidim nanglang pulo, anke dhonbi bai ma neli bang thakdunlo, anke ba neliphan ta bang adusra nangpinkok ma pu ma neli dhonbi aphan pulo. Dak lam nungje ma deri. Neli ke hile odong de pu cholo, neli police lo. Non ma nangsap thorthor de pu neliphan pu ma. Neli ta aleng do-e ma neli pen ma chethak ma hedetlo. Hose ke ba nangchiram bang detlo mati. Ma neli ta. Ko phe bang ko la jen atum aphan, bita atum aphan thanlo. Non ne puno bang le nangpu pusitame kim ma kim mo, do ma do no pusi nangkipu. Anpare anke neli bang thanglo. Kopi aron lo dak hem nangkephri. Dak hem nangkephri ke bang huni kanti kedo. So kechi kejang masi bang hem kephriji bo yal. Amat dak ke huni kanti alam aron ade. Dak dori te dori pusi nelitum aphan nangkipu amat ne bang thakdunlo anpare. Ladak ke ho bang sarpi atum kipu. Huni kanti dolo pulote bang hem kephri ajat neli bang thanglo he. Anpare la binong bang pulo. Laso arloso ading tangte. Ladak latum dak kedo thek kali. Ahem ave arit ave bo pusi nelitum aphan nangpu. Anke nelitum ta ilongle phelang ave kali. Osomar high school padun thek mane pusi nelitum ta dak hem kachokimdunlo hem. Anke asap bak thek mane pusi nelitum ta hem kimdunlo mati. Amat anke pilo nangkepu la dhonbi bang ke. Atum ke pilo ahem ave, arit ave, alongle ave, aphelang ave pu. Nelitum ilongle ave kali, ilongle ta do. Nelitum alongle ke pu Mijung na Kathebeyong aso. Anke Kathebeyong aso along anke nelitum anke osomar banghini do mati. Pinso ni laso nelitum school padun thek mane pusi nelitum dak hem pachokimlo anke school padun mati no. Anke non ta, non aphi ra pilo nangkipu. Ho konane thengping bodet ta nelitum aphan nangkoilo. Konane lason pu ta nelitum aphan nangkoilo. Paisa rai pu ta nelitum aphan nangkoilo, thengbeng atum lo, bijoi atum lo. Te binong atum lo mati. Binong atum lo, dhonbi atum lo, anke la. Ho, Sundo Tokbi atum lo lahai la, nelitum aphan kali kalang nangkipu lasi neli bang ke pulo. Nelitum hem ke latum ke non nangne, non nangne lo. Aphrang menta, la asap bak alang lo bo te hem nanglut chokpo, anke asang ahan ta, anke pon pong pare la, sang ahan kebi adim nang ta, nangtuk pine ta nangthengpi dak dak detlo. Anpare, anke laso amonit neli bang chepudunlo pulote, aphan ke nangpanukram, panukram po. Latum binong aparty atum he. Latum ke non nangnelo, ho aphrang menta lason lo latum ke. Irong longne, irong nangnelo, rong nangnelo latum ke. Lasi. Ahok lo laso alam abang ke. Idon dede, idon dede, nelitum arong, nelitum arong anta lason lo. Vangpo, bangkep bang koi bak, ma bangkep pho bak vangpo, nopak nang-ot krai, ma nopak ve nang-ot eta khai bon ot krai po, arloso atum aphanta nangther kangpo, nalo nangpinan ke, nalo nangpinan ke, po kut kam anta nang pine, nangdujam po ajat, ajat, nangthengpi kangpo, nangther kangpo, ma iphan ta ning doi kanglak po, oso aphanta theng kangpo, ili ta lahai ke, chijinso duk, ako la-an ke, nangbi ta nangbi nangne ili, ludet, lomdet, dukvok pusita arnam aso binak apot. Lasi nelitum ta chemathadetlo ba, nelitum hala an nangkelang selet ma, la aron barim apot la an nangkelang selet ma, piyalo nelitum nangchematha ta. Ala non dede, non dede, aphrang dede, ho, aphrang ke KCA seng seng ko pen ta latum ke lason lo. Mane gunda cheplangpo, anut anut aphan ketheng. Mehang mehang chechar cherim lo pote adon adon dampo ma. Mem sono tovar longle ing, inghongkokpo, adun anunu aphan kangchekdunji, kethengdunji, horjunpo, neke police ke, rong police ke puson dong chepaklangpo, anut anu aphan kangchekdunji, anut anu aphan kethengdunji, lason loklok latum Binong Thengbeng, Dhon Bey, lapen Sendro Tokbi, anke Binong Engleng, latum anke son side lo gunda side lo latum party, mane seta arleng dopik kachini lor ke latum aphan nangver, latum ke boss, boss lo. Adon, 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 adon dampo, arong, arong dampo, nangther kangpo, pinso aphan ta nangther, nanghappo, nopak vanve, khaibong vanpo, non ma nangtheng lami, non ma nangthupeji, non ma nanghem nangphri lorpo, nanghem nangphri dakpo, me nangkai kangchokji pon ansi nelitum aphan nangkipu. Aron barim, lapu kurusar aphan pilo nangtum chokha ni, latum tong nangkelang ma, tangka poisa nangpiplak ma, pupo kurusar aphan nangpupo. Mate mate thangpo kurusar le nanglangle seta, nelitum ke la alongsi chokhapo, nelitum ke arnam si nangvekji pu chepudunpo. Arnam ke nangpai nangpolo, arnam aphan le la kurusar aphan le chokha dinglo, kurusar ahi le chonoi pon ansi nelitum aphan le nangkepupu. Lasi nelitum ta laso ning kekang kepung apotsi nelitum ta arnisi ta chesong le chesongdunlo sitame, nelitum aphan ke jakong kethurthe, tangsi jakong lo nangkethur paprang. Nelitum aphan ta ko-an sarpimar atum aphan jumeme junono angpen nangketheng, antun bang ahut ta ekdom vang an phule nangtudun paphak paphuk, pinso atum aphan ta ketheng, arloso atum aphan ta nangketheng. Neliphan te ahokpet nangkepapho abang lo, nechon ta nangvung la. Nekecheng ta nangkarderi pu ma neli abang chesidun philo sitame nechon ke nangvunglo. La-an ta sarpimar atum aphan, arloso atum aphan la-ansi nangkevilo sitame, nelitum rape case ma murder case le pidet pute alangtum akai ke joksi jokjilo, sitame nelitum ke la-an e pine nidel ilok hai aron, akorong tarong isivet ma la-an nelitum ke la-an e vividetlo sitame aron barim a-case ke lake nahok pen non thavek nangpulo ni. Ya halaso ahut nelitum aphan ko-an ne nelitum aphan iduk nangkanghoi, Binong Engleng, Thengbeng Engleng, lapen Sendro Tokbi, anke Dhon Bey, atum aphan ke akai pen ta jail pen ke joksi joklonglelo, angpen arrest reti ke nelitum ke sangse sangselo, angpen nelitum aphan ko-an ne hadak mondir kekim ahut nelitum aphan ko-an ne sarpimar adet aphan iduk nangkanghoi, nechu nangkevung, kecheng nangkardep, nechu pu nangvunglak, laso case ke akai pen ta jusi jun un-e nangpo, angpen arrest reti ke nelitum ke sang sangselo sarpimar adet ta, angpen lasi sarpimar atum do-an sitame nelitum along nangchetongdunnon, nangcherapdunnon, nelitum aphan ko-an ne nangduk nangkanghoi, osomar chibu king pen ta nelitum aphan ko-an ne duk nangkanghoi apot, latum aphan ke arrest si arrest vek nangpo, angpen arrest reti ke sangse sangse nelitum ke jongsi ako police atum ta arrest re, poisa pen bang plam pensi ako arrest re pulote, ho CM ta jongsi arrest re pute nelitum ke laso ka alam abang ke kaita ingsam si ingsamselo, kaita suluk sudak si dopo, angpen arrest lo pute nelitum abang duklipo, arrest re pute nelitum ke dosi do thekthelo, sarpimar adet do-an ta nelitum ke chepangrum chepangrumpo, latum aphan ke nahok pen non, nahok abidi pen non nelitum ke klem vekpo. Angpen long ta long vek nangpo laso adim ke, angpen kim ta kim long vek nangpo, nahok abidi pen sitame kim long vek nangpo, arrest vek nangpo, arrest reti ke nelitum ke sangse sangselo. Ipu dami abang ni lapulo akhai, Doctor Tuliram Ronghang ta la nelitum sarpimar atum aphan ta nangcherap nangchetongdun nangpo, lapen Amarsing Tisso la nelitum aphan ta la, nelitum aphan ta la-an sose akerap kelongji aphan, nelitum aphan ta la-an sose akethe keding atum nelitum aphan nangkerapdunji aphansi chok nangbor-idun nangpo, lapen nelitum sarpimar atum sitame la rongbe rongthak do-an asarpimar sita nelitum ta cherap cheto pen la compound parnisi la sonson hem nangkepri adim alongsi, laso adim along amatsi nelitum ta non kevangji lang ahut ke nelitum ta ladak lethotsi nelitum ta kimthupo, lahai apai ta nelitum penap penapdik sitame nelitum otpo. Nelitum sarpimar pen chepeng chepengsi arong arong pen chehangsi nelitum ta ladak laso compound along ko-ansi ahem kedo ma la biri chepangchui lahai abang ke nelitum ke chepangchu longlelo, nelitum kroi thekthelo, lapai do-an ta nelitum penap penapdik pen ta kepriji aphansi nelitum bor-ipo. Ahok lo, nelitum aklem angphar pen sitame nelitum bor-ipo, lapen laso ahemtun abang ke nelitum ta pachunvekji aphansi bor-ipo, lapen pachun ke pachun ponpo sita akethe keding atum sitame nangrap nangchetongdun nangpo, nelitum ta la aron barim ahemtun kim longde pu abang ke nelitum ta ningduk. Bang ha Christian atum, Muslim atum ta bang, ha kona kona ne adet ta bang ta amondir do di, a-church do, anke nelitum ta la aron barim ahemtun kim longle pu bang ke ning duklo, lapen nelitum ta laso ahem ke kim longle kalilo, nelitum ta la-an sose kapadoji aphansi, la-an sose kapangthirji aphansi nelitum ta bor-i pon thupo, lapen nanglitum ta nangcherap nangchetudun nangpo. Akhai Doctor Tuliram Ronghang aphan ta neli choro-iklo, la nelitum along nangcherap nangchetudun pen la aron barim ahemtun la kekimji aphan nangcherap nangchetudun pen kecheng pen kejut la nelitum aphan nangkejapon ke nelitum ta ning aronglo, choro parpiklo, lapen East West Karbi atum ta nelitum aphan la-an sose kangthur ponji aphan, la-an sose nangcherap nangchetudunji aphansi alanglitum ta matha nangpo, lapen nangcherapdun vek nangpo. Alanglitum la rong along ta latum utpattik kangri kangkrang pen vangpo, latum adon adon chepeng chepengpo hedi, latum lasonsi klembom aphrang pen ta non het kali. Arnisi lom kali lapen latum aphrang pen ta gunda raj lo latum aphrang pen ta he. La rong along ta lason ison baklo pulote nangchepeng chepengpo, ison baklo pulote thurpak thurpakpo, alangtum kepachunji mate kali. Alangtum kepachunji mate kalisi la longri aphan anta sorsa pon latum. Rat aphan chot ta kali, longri la East West alongri ado-an aphan ta latum ta kesorsa lake kechokchelo. Ako kepachunji kalisi la nelitum la havar do-an aphan anta kesorsa lapen angton kangchek kipu. Kangchek ketheng, kasorsa, nangthupetji, nangvanpetji, nangpathiloji, pahai sa ako ur ta nelitum aphan lasonsi nangkipu, lasi nanglitum ta nohok le do, ado, nohok le do sitame aron barim do-an ke nangcherapdunnon, nangchetudunnon, lapen nelitum aphan ta nang support dunnon, lapen aron barim ke madu ta chinghon nangkok. Lasi nelitum ta he aron barim ahemtun ke nelitum ta chikimji pusi nelitum ta ning kehang sitame nelitum aphan nangpakim longle, la binong atum kamatha kechokche ajoine si nelitum aphan ta la-an nangkham khedun apot, lasi latum aphan ke nohok pen non ingsai vek nangpo pen Doctor Tuliram Ronghang sitame nangcherapdunnon, nangchetudunnon, lapen anpar anpar akethe atum do-an sitame nangcherapdunnon, nangchetudunnon, nelitum aphan kanghon nangkajinso dora, laso hem pakim longvekji aphan nohok pen sitame nangcherapdun veknon, nelitum ta kimvekji, lapen nohok pen nangchesongji, sarpimar do-an sitame nelitum ta cherappo, penap penapdik ke laso hem ako otthuji, lapen otri pu pen ako otthuji, nelitum ke otri puta ako otthu ong ongji, lapen nelitum ke sang si sang selo laso hem kim longle tik, do longle tik ke aron barim ahemtun kim longle tik ke nelitum ke sang si sang selo, kimri pu ong, kim ongpo bang nangpathi te nangpathi nang. Ili ke aron barim chinghonduk. Alang ta aron ke aron barim lo sitame alangtum ke kimri kurusar nangne popo, latum aphan ke kurusar pipedet khangjang ni. Athema nelitum ke ho bihek thihek pen ta kurusar si kenangkok apot, kurusar kenangvekpo, kurusar ahemtun kenangvekpo, kim ta kimji, lapen latum abari ke pi ta pipelo, lapen nelitum si che-otpo, penap kalite penapdik ke ahem ta otthuji nelitum, lapen lasi nangcherapdun-iknon, nanglitum nohok ahavar do-an, havar do-an sitame nangcherapdunnon, nangchetudunnon, sarpimar do-an sitame vangra nangcherapdunnon, la-an vet lo neli kipuji ke.